gua. Enggak, Juragan Bos, enggak. Ye, kalau angkot gua ketemu, gua kasih uang bensin. Cakep tuh. Cakep tuh Juragan Bos. Krengen Depok. Oh, tadi diderek sama di sub. Sama di sub? Iya, parkir sembarangan sih. Innalillahi. Salah, Mil. Angkotnya tidak meninggal, cuma hilang. Kurang tepat itu. Astagfirullahaladzim. Itu baru pas. Makasih ya, Bu. Iya, Makasih, Bu. sama-sama. Makasih, Bu. Iya. Kita dikerjain nih. Bukan kita, kamu. Gua sama Rustam cuman kena repotnya. Pikir jago beneran tuh si Rambo. Lihat aja, kita kerjain balik biar tahu rasa. Setuju. Bang Jamil nih, mudah-mudahan angkotnya ketemu. Amin, amin. Assalamualaikum, Bi. Waalaikumsalam. Angkotnya ketemu. Alhamdulillah. Abi rezeki. Assalamualaikum, Jang. Waalaikumsalam. Kenapa lu? Angkot. Kenapa angkotnya? Angkot. Iye, angkotnya kenapa? Angkot hilang, Jang. Apa? Gua jalan dulu ya, ngambil angkot. Ente bagaimana sih? Katanya kan kita mau ngebalas si Rambo nih. Hei, kita ini harus menikmati hari bonus kita. Sebentar lagi kamu juga ditelepon, Bos. Gua mau. Yelah. Pakai ngeles, Tam. Kita ini supir angkot, bukan supir bajai. Udah, aneh tahu ente mau kemana, cabut ya sana. Bagus kalau pada tahu. Rohim. Lo parkirnya di mana? Di tempat yang Encang suruh, Encang. Aduh, mestinya di situ aman. Kok bisa hilang? Nggak tahu, Encang. Pas Rambonya nyampe, angkotnya udah nggak ada. Kenapa nggak lo tanya? Kalau Rambo tanya, kan ada Jamil. Nanti ketahuan kalau Rambo yang ngumpetin. Terus sekarang gimana? Angkot gua lo ilangin. Gini aja, Encang. Kita lapor ke polisi. Apa? Ntar polisi nanya-nanya, diselidikin, ketahuan, gua yang terlibat. Maaf, Encang. Sekarang lu telepon semua sopir. Suruh nyebar. Cari angkot gua sampai ketemu. Iya, Encang. Pakai HP gua aja. Biar langsung diangkat. Oh, hukum karmanya, Kang. Ente bener, Im. Aneh kasih tahu sama ente berdua. Kalau kita berbuat baik, baiknya itu bakal balik ke diri kita. Tapi kalau kita berbuat jahat, yang bakal balik ke diri kita apa? Jahat. Bener ente, bener. Mengerti? Sudah cukup. Nah, Ya sudah cukup. masih ada lagi, Tam. Cukup. Intinya kan itu tadi sudah cukup. Cukup. Mak mengerti kan ya? Juragan bos. Tahu aja ente. Aneh angkat, ente berdua diem, aneh loudspeaker ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang lu cari angkot juragan bos sampai ketemu. Gimana aneh nyarinya? Aneh nggak punya kendaraan. Cang, Jamil kagak mau, Cang. Sini, gue ngomong. Lo mau panjang atau pendek? Juragan bos, juragan bos. Kamu harus agak sedih, agak sedih. Panjang. Panjang juragan bos. Kerahin semua anak-anak. Cari angkot gua sampai ketemu. Tapi juragan bos, anak-anak lagi pada narik semua. Kalau misalnya nggak narik, gimana buat bayar setoran ke juragan bos? Hari ini lo semua bebas setoran. Pokoknya cari angkot gua sampai ketemu. Iya juragan bos, siap. Ceret. Pistol. Jorok ente Tam. Bensin. Kenapa nggak ngomong dari tadi? Kirain ceret. Tapi juragan bos, anak-anak kan butuh uang bensin. Kalau buat nyari angkotnya juragan bos. Ye, ntar gua kasih. Iya juragan bos. Masak. Makan. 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 Kuali, kuali, kuali. Dapur. Juragan bos. Juragan bos, coba deh ke dapur dulu. Ngapain gua ke dapur? Ente ngomong yang bener dong makanya. Bilang uang dapur. Bukan itu maksudnya juragan bos. Maksudnya anak-anak kan pada butuh uang dapur. Kalau misalnya ntar dia pulang kagak bawa duit, bininya pasti pada marah juragan bos. Lo mau meris gua? Enggak juragan bos, enggak. Ye ye, kalau angkot gua ketemu, gua kasih uang bensin. Cakep tuh. Cakep tuh juragan.